Samuel nihna bung 8. David vualzawlnate. Huan huai nungin hichi ahong hi a, David in Philistia mite sualin a zou hi. Huchiin David in Philistia mite khut apan Metheg Amma a laksak hi. Moab mite a suala, leia lumsakin khauin a teh a, vual nih a that a, vual khat bel a hing hawi hi. Huchiin Moab mite David sikhate a hong hita ua, thilpiakte a hon tawi uhi. David in Euphrates luia a gamla nawn dia hohin Zoba kumpipa Rehob tapa Hadadezer leng a that hi. Huchiin David in a sakol tungtuang mi 1700 leh lei sepaih 20,000 a matsak hi. Huchiin kangtalai kai ding 100 chihlouh sakol tengteng a thagui uh a sattansak hi. Damascus a Syria mite Zoba kumpipa Hadadezer huh dia kuante David in Syria mite laka mi 22,000 a that hi. Huchiin David in Syria gama Damascus ah sepaih a koih hi. Syria mite David sikha a hong hita ua, a siah a liau uhi. Toupan a hohna peuh ah David a vualzousak zel hi. David in Hadadezer pawlte dangka englumte a laksak a, Jerusalem ah a paipih hi. Hadadezer khopite Betah leh Berothai apan David in dal tampi a la hi. Hamath kumpipa Toi in Hadadezer sepaih tengteng David in a zou chih a zakin, Hadadezer a sual a, a zou chih a zakin chibai buk ding leh vualzawl dingin Toi in David kiangah a tapa Joram a sawla, David in lah Hadadezer douin ana that khinta hi. Huchiin Joram in dangka belte, dangka eng belte leh dangka belte a hon tawi hi. Huaite leh namdang a zoh tengteng apan a lak dangka leh dangka eng kumpipa David in Toupa kiangah a lan hi. Syriate, Moabte, Ammonte suante, Philistia, Amalekte leh Zoba kumpipa Rehob tapa Hadadezer in akipan a gallakte. David in chiphaizang ah Syria mi 18,000 a va that a, a pailamin a minthang ta hi. Edom ah sepaih a koih a, Edom gam teng ah sepaih a koih hi. Huchiin Edom mi tengteng David sikha a hong hita uh. Huchiin Toupan David a paina peuh ah a vualzousak hi. Huchiin David in Israel mi tengteng tungah vai a hawm a, David in a mi tengteng tungah diktat takin vai a hawm hi. Zeruia tapa Joab sepaih heutupen ahi. Ahilud tapa Jehosaphat bel tanchin gelhpa ahi. Ahitub tapa Zadok leh Abiathar tapa Ahimelek siampute ahi ua, Seraia bel laigelhmi ahi. Jehoiada tapa Benaia Kereth mi ahi, mi leh Peleth mite heutu ahi ua, David tapate bel vaihawmtu liante ahi uh.